Adi Chankaracharya given for the explanation about this 10 Upanishad. Okay, Ishvashya, Kena, Kada, Prashana, Mundaka, Mandukya, Taitriya, Aitriya, Sandakya, Brahat, Aranya Upanishad. Okay. So again, if you understand the concept, you can able to give the answer for this Upanishad taken from the which Veda. Okay, last class also I told about this one. The first one is all of you know that the four Veda, Rig, Yajur, Sama, and Atharva Veda. If you explain about the subject matter of this Veda, we can able to understand about that, because from the other name of the Upanishad we called Vedanta or classical part. Okay, so in the Rig Veda, I taken the Aitriya Upanishad, because Aitriya Upanishad only explain about the knowledge. Knowledge means it explain about the Atma. Okay, then Yajurveda is taken from the Yajurveda mainly for the karma. Okay, that's why the Krishna Yajurveda, two type of Yajurveda is there, Krishna and Sukla. Krishna mean I already told for the, it is a block or in the darkness or in the about the physical body. Okay, that's why it explain about the Kada and Taitriya. All of you know that one. Kada Upanishad is a discussion about the Lord Yamadharma and Nasiketa. Okay, about the mortality. அப்ப இறப்புன்றது எதுக்கு நடக்கும்? உடலுக்கு தான் நடக்கும். அதனால தான் it comes under the கிருஷ்ண விஜய் வேதா. ஏன்னா உயிருக்கு வந்து இறப்பு கிடையாது. அதனால தான் இங்க வந்து எதுல வந்திருக்குன்னா கிருஷ்ண யஜுர்வேதால வந்திருக்கு. இதே மாதிரி அதோட கான்செப்ட் புரிஞ்சுக்கிட்டீங்கன்னா உங்களுக்கு அந்த நேரத்துல எல்லாத்தையும் ஞாபகம் வச்சுக்க முடியாது. தைத்திரிய உபநிஷத் explain about the 5 koshas. All of you know that one, Annamaya Kosha, Pranamaya Kosha. That's why it also comes under the Krishna Yajurveda. Sukla means the meaning of the word Sukla is a white. Okay, white என்றது என்னன்னா is a knowledge, light பத்தி படிக்கிறது. இங்க உடலை பத்தி படிக்கிறது, இது உயிரை பத்தி படிக்கிறது. அதனால ஈஷா உபனிஷத் is explain about the Vidya and all. Then Brahat Aragya Upanishad also. That's why it also comes under the Mahavakya also. Okay, then Samaveda. Samaveda mainly for the is a form, is a song form. Okay, that's why it comes under like a Bhakti Yoga. It mainly explain about the Kena and Sandokya Upanishad. Then Atharva Veda is mainly for the discuss about the medicine, health பத்தி படிக்கிறது. That's why it comes under the Prashana Upanishad. Prashana means the primary Upanishad. This also explain about the 5 prana and all. Then Munda. Munda means is a head. Okay, நம்முடைய head is a knowledge. Okay, here also Vidya, they are discuss about the Brahma Vidya and all. That's why is a Mundaka Upanishad also about the Tattva and all. Okay, health and all. That's why it comes under the Atharva Veda. Okay, then Mandukya Upanishad about the consciousness. Okay, like that they are given for the 10 Upanishad in the 4 Vedas. Okay, the first Upanishad we are discussed about the Ishvashya Upanishad. It's mainly explain about the 3 important things. Okay, so they asked how we can able to attain the immortality. Okay, நம்ம எப்படி மோட்சம் அடையணும், immortality அடையணும்னா there are the 3 things they given for the important. One is called Vidya, another called Avidya, and third one is a Karma Nishtha. What do you mean by Vidya? What is the root word of the Vidya? Knowledge, sir. Root word. Which root word comes from? To know. With, V-I-D. Okay, root word is a with. With means to aware. With means to aware, to know. Okay, that is called Vidya. Okay, knowledge here not coming. Here is a Vidya means, here Avidya means, so we are thinking about the rope as a snake. நம்ம ஒரு கயிறை பார்த்து பாம்புன்னு நினைக்கிறதா அவித்யா. புரியுங்களா? அப்ப வித்யா மீன் டு அவேர். அப்ப நம்ம விழிப்புணர்வோட இருக்கிறதுக்கு பேர் தான் என்னது வித்யா. நீங்க சோல் கான்சியஸ்ல இருக்கிறது, ஆத்ம உணர்வுல இருக்கிறதுக்கு பேர் வித்யா. உடல் உணர்வுல இருந்தீங்கன்னா யூ ஆர் இன் த ignorant, யூ ஆர் இன் த அவித்யா. Okay, that is we only telling that here. Okay, that's why Ishvashya Upanishad is here. Mainly you know about the taken from the Sukla Yajurveda. It's a small in size, only 18 verses. It's like mainly for the mystical explanation of the Atman.
and Karma Yoga is mainly for the spiritual wisdom. We called it Jnana Kanda. Okay, that's why it is only for the, we called it cosmic intelligence. Okay, with the cosmic intelligence. Okay, it's mainly for the three things is important in our life. What are the three things? One is called right knowledge, that is called Vidya. Second one, we have to know about the this tattva also. அப்ப நம்ம உலகத்தை பத்தி படிக்கிறது அவித்யா, உயிரை பத்தி படிக்கிறது வித்யா, நம்ம எப்படி ஒரு வேலையை செய்யணும்ன்றதை பத்தி படிக்கிறது கர்மனிஷ்டா. ஓகே, இந்த மூணு தான் நம்ம பண்றோம். புரியுங்களா? எது எல்லாத்தையும் இயக்கிறது, தட் இஸ் கால்டு வித்யா. ஓகே, அதை பத்தி தெரிஞ்சுக்கிட்டீங்கன்னா அதுக்கு பேர் வித்யா. எது இயங்குகிறது, இந்த பஞ்ச தத்துவங்கள், இந்த உடல், இதற்கெல்லாம் படிச்சீங்கன்னா அதுக்கு பேர் அவித்யா. ஓகே, அதுக்கப்புறம் நீங்க எப்படி ஒரு ஆக்ஷன் பண்றது, ரிச்சுவல் ஆக்ஷன் ஆர் பாத் ஆஃப் ரைட் ஆக்ஷன். ஓகே, ஸோ ஹியர் only work without the desire for the fruits. Okay, these are the things explained in the Ishvashya Upanishad. Okay, karma nishtha means work without the desire for its fruit. Okay, that is we called karma nishtha. Vidya means those who are engaged in the act. Okay, contrary to the spiritual knowledge. Okay, if you only know about the spirit, okay, about the ஆன்மாவை பத்தி படிக்கிற அறிவுக்கு பேர் வித்யா. Okay, if you are knowledge about the soul, that is called vidya. Which one unable to attain that knowledge, okay, prevent the understanding the atma mean, that is called avidya. Okay, which one is a prevent to attain for the vidya, that is called avidya. அப்ப எது உங்களை ஆன்மா அறிவை உணர விடாம தடுக்கிறதோ அப்ப இந்த உடல் தான். அதை பத்தி பாக்குறது பேரு அவித்யா. Okay, these are the things explained in the Ishvashya Upanishad. That's why what is the Sat, what is meant by Asat. Sat mean existence, Asat mean not existence. Okay, here only explain about the Atma Bhava. Atma Bhava means see the supreme self in all beings, in all beings in the self. எல்லாரையும் நம்ம ஆத்ம உணர்வோட பார்க்கணும், எல்லாரையும் டிவைனா பார்க்கணும். That's why Swami Vivekananda said each soul is a potentially divine. ஒவ்வொரு ஆன்மாவும் எல்லாரும் தெய்வீக ஆற்றல் இருக்கு. அப்போ ஒவ்வொருத்தவங்களையும் நம்ம பார்க்கல அந்த தெய்வீகத்தோட பார்க்கணும். ஓகே, இஃப் யூ ஆர் தட் இஸ் கால்டு ஆத்ம பாவா. புரியுங்களா? இப்போ ஆண் பெண் எல்லாம் வராது, அப்போ எல்லாமே டிவைனா இருக்கும். ஸோ தட் இஸ் வி கால்டு ஆத்ம பாவா. So that is only explained about the Ishvashya Upanishad. Three things in the Ishvashya Upanishad important: Vidya, Avidya, and Karmanistha. Okay, next Kana. Okay, first you understand about the Vidya and Avidya and Karmanistha. Second one is a Kana Upanishad. Okay, Vidya mean you have to know about the self. Okay, here Kana mean Tamil, all of you know that one. Number word we use so. என்ன சொல்லுவோம்? கேனைன்னு சொல்லுவோம். கேனைன்னா என்ன? Who are you? கேனைன்னா who am I? The Upanishad explain about the by whom we are doing the things. That's why they says we are not our ear is not hearing, our eye are not seeing the things. அதாவது நம்ம கண்ணு பார்க்கறது கிடையாது, கண்ணு மூலமா பார்க்கிறோம். புரியுதா? I not see the things, through I see the things. For example, ear not hear the things, through ear we are hearing the things. நிறைய பேர் இங்க உட்காந்துருக்கீங்க, மேபி மொபைல்ல ஆன் பண்ணி வச்சிருக்கீங்க, ஆனா காது இங்கதான் இருக்கு. ஆனா என்ன பண்றாங்க, உள்ளார என்னவோ ஓடிட்டு இருக்கு. இல்ல உள்ளார இவங்க வீட்டுல ஏதாவது எங்க டிவியில ஓடுறது, இல்ல யாராவது உங்க ஹஸ்பண்ட் பேசுறது, குழந்தைங்க பேசுறது, அதையும் கேட்டுட்டு இருப்பீங்க. கேக்குறீங்களா இல்லையா? ஒன்லி கிளாஸ் தான் கேக்குறீங்களா? அப்ப அதே மாதிரி நிறைய நேரத்துல நம்ம வாக் பண்ணுவோம், கண்ணை திறந்த முன்னாடி பார்க்க மாட்டோம். புரியுங்களா? அப்ப என்ன சொல்லுவாங்க, உனக்கு கணிதம் இல்லையான்னு கேட்பாங்க. அப்ப என்ன இங்க சொல்ல வருதுன்னா, ஐ நாட் see the things, through I we are see the things. புரியுங்களா? கண்ணு ஒன்னும் பார்க்கறது கிடையாது, கண் மூலமாக நம்ம பார்க்கிறோம். புரியுங்களா? இப்ப எப்படி நீங்க எல்லாத்தையும் கேட்கறீங்க? through mobile or laptop or computer. புரியுங்களா? எப்படி இந்த செய்தி உங்கள்கிட்ட வருதுன்னா அதுக்கு ஒரு இன்ஸ்ட்ருமெண்ட் யூஸ் பண்றீங்க. through that instrument you are hearing the message. Okay, like that I are one instrument.
your ear or one instrument. அப்ப இதெல்லாம் இயக்கிறது என்ன அது பத்தி படிக்கிறத கேன உபனிஷத். Okay, that's why this is not this. I not see the things. Okay, not this. It is not your soul. It is not your energy. Okay, that's why the kana meaning by whom. By whom I am see the things. By whom I am hear the things. By whom I am feel the taste. புரியுங்களா? ஃபார் எக்ஸாம்பிள் நீங்க வந்து நடந்துட்டு போக்குள்ள கால்ல இடிச்சுக்கிறீங்க. அப்ப என்ன சொல்லி கத்துவீங்க? உயிர் போகுதுன்னு சொல்லுவீங்களா, கால் வலிக்குதுன்னு சொல்லுவீங்களா? இல்ல கையில வந்து இடிச்சுக்கிட்டீங்க, கதவுல இடிச்சுக்கிட்டீங்க, இல்ல காய்கறி கட் பண்ணக்குள்ள கை பண்ணுச்சு, உயிர் போகுதுன்னு சொல்லுவீங்களா, கை போகுதுன்னு சொல்லுவீங்களா? என்ன சொல்லுவோம்? உயிர் போகுதுன்னு சொல்லுவோம். புரியுதுங்களா? அப்ப உங்களுடைய கால் இதெல்லாம் உணர கிடையாது. இதெல்லாம் எது உணருது? நம்முடைய ஆத்மன், அந்த உயிர். புரியுங்களா? சோ அதனாலதான் இதுக்கு பேர் by whom I am doing the things. ஃபார் எக்ஸாம்பிள் நீங்க ஒரு கார் ஓட்டு போறீங்க, இல்லாட்டி உங்க மேல வந்து ஒரு இல்லாட்டி போயிட்டு இருக்குள்ள ஒரு கார் வந்து ஒரு ஆக்சிடென்ட் நடக்குது. புரியுங்களா? அப்ப யாரை திட்டுவோம்? காரை திட்டுவோமா, டிரைவரை திட்டுவோமா? டிரைவரை தான் திட்டுவோம், காரை திட்ட மாட்டோம். அதே மாதிரி அப்ப இந்த உடலை வந்து ஒரு இன்ஸ்ட்ருமெண்ட் மாரி தான். அப்ப இதெல்லாம் இயக்குறது எது? ஆன்மா. Okay, that's why Atma is the ultimate reality. Okay, that's why that explain about the which Upanishad? Kena, by whom. That's the meaning of the word by whom. Okay, so here mainly explain about the Indriyas. Okay, Antakarana. Okay, what are the Indriyas, Jnana-Indriyas? What are the Karma-Indriyas? These are things explain about this Kena Upanishad. Here they asked this question. Okay, Yaksha meaning. Okay, what is the meaning of the word Yaksha according to the Kena Upanishad? Mean Brahman. Okay, this question they asked for the previous year. Then what is the power name of the Atman? Okay, they is called indwelling power. Okay, ஆத்மா வந்து இங்க வந்து indwelling power சொல்றாங்க. புரியுங்களா? எப்படி வந்து வயர்ல வந்து கரண்ட் இருக்கிறது நம்ம பார்க்க முடியாது, தொட்டாதான் ஃபீல் பண்ணுவோம். அதே மாதிரி ஆத்மாவை நம்ம என்ன பண்ண முடியாது, பார்க்க முடியாது. அது ஒரு சக்தி. ஓகே, அந்த சக்தி என்ன பேர் கொடுத்துருக்காங்க? according to Kena Upanishad, it is called indwelling power. Okay, so here is an important word Yaksha. Yaksha mean according to Kena Upanishad Brahman. இதை நாம வச்சுக்கணும் முக்கியமா. ஓகேங்களா? அதுக்கப்புறம் these are the things you are knowing about that one. Karma-Indriyas. How you can understand what is mean by Karma-Indriyas, what is mean by Jnana-Indriyas? நீங்க எப்படி இந்த இதெல்லாம் கேக்குறீங்க? கண்ணு வந்து உங்களுடைய மொபைல்ல லேப்டாப் பார்த்து காது. ஓகே, புரியுங்களா? அதாவது வெளியில இருந்து உள்ளார ஒரு மெசேஜ் போனா அதுக்கு பேர் என்ன இந்திரியா? ஞானேந்திரியாஸ். வெளியில இருந்து ஒரு செய்தி உள்ளார போனா அதுக்கு என்னென்ன கருவி யூஸ் பண்றதோ அது எல்லாமே ஞானேந்திரியாஸ். புரியுங்களா? கண்ணு வந்து வெளியில இருக்கிறத உள்ளார கொண்டு போகுது, காது வெளியில இருக்க மெசேஜ் உள்ளார கொண்டு போகுது. அதே மாதிரி உங்களை யாராவது தொட்டாங்களா, நீங்க என்ன பண்றீங்க, இது இவங்க தொடுறாங்க, குழந்தை தொடுது, ஹஸ்பண்ட் தொடுது, அந்த உணர்வு உள்ளார கொண்டு போகுது. அதே மாதிரி நீங்க ஒன்று சாப்பிட்றீங்க, இது என்ன டெஸ்ட், இதெல்லாம் வெளியில இருந்து உள்ளார போகுது. அதனால இதுக்கு பேர் ஞான இந்திரியாஸ். அப்ப உள்ளார இருந்து வெளியில வர்றதுதான் கர்ம இந்திரியாஸ். புரியுங்களா? நீங்க நான் பேசுறேன், அப்ப எங்க இருக்கிறது உள்ளார, வெளில இருந்து உள்ளார போதா, உள்ளார இருந்து வெளில வருதா? உள்ளார இருந்து வெளில வருது. அப்ப அந்த மவுத்ன்றது கர்மேந்திரியாஸ். நான் ஒரு பாலை தூக்கி போடுறேன், அப்ப சக்தி எங்கேருந்து வருது? உள்ளார இருந்து வெளியில போகுது. அப்ப அந்த கைன்றது கர்மேந்திரியாஸ். ஓகே, அதே மாதிரி நடக்கிறேன், அதே மாதிரி ரீப்ரொடக்ட் பண்றேன், அதே மாதிரி எலிமினேட் பண்றேன். அப்ப இதெல்லாமே வந்து வாட்? கர்மேந்திரியாஸ். ஓகே, ஒரு சக்தி உள்ளார இருந்து வெளியில போனா அதுக்கு பேர் என்னது? கர்மேந்திரியாஸ். when வந்து we are receiving the information from the outside to in, that is called ஞானேந்திரியாஸ். இதை நாம வச்சுக்கினா போதும். Okay, so it is mainly explained about the Satchit Ananda. Is only professional definition of the Brahman. Brahman எப்படி இருக்குன்னா சச்சித் ஆனந்தம், எப்போதுமே எப்படி இருக்கு? ஆனந்தமயமா இருக்கு. So அதனால everybody wants searching for that one. Why the people are coming to yoga nowadays? People they not get the real happiness. அப்ப உலகத்துல எதுவுமே என்ன கிடையாது? நிரந்தரமான சந்தோஷம் கிடையாது, ஆனந்தம் கிடையாது.
அப்ப எப்பயோ நம்ம ஆனந்தத்தை அனுபவம் பண்ணியிருக்கோம். அப்ப அதுதான் திருப்பி தேடுறோம். ஓகே, பிரம்ம must be known through the intuition. How we can able to understand means we have to go for the beyond the intellect. Okay, அப்பதான் வந்து we can able to understand. Okay, this explain about the second Upanishad, Kana Upanishad. Okay, Kana mean by whom we are doing this thing. Okay, and third thing we called Kada Upanishad. Third thing we called Kada Upanishad. Third thing we called Kada Upanishad. Kada Upanishad, all of you know that one. It's a discussion between, because first Upanishad, they are discussed about the Vidya, Avidya. There we can able to understand what is the reality. Then why the reality is important, that explain about the Kana. Then after the death, what happened? Okay, இறந்த பிறகு அப்புறம் என்ன நடக்கும்? Okay, because we are told about in the second Upanishad, I not doing the things or ear not hear the things. Then what happened after the death? Okay, that discussion about explain about the Kada Upanishad. Okay, here only they explain about the chariot. Okay, கிருஷ்ணர் வந்து தேர் ஓட்டுற மாதிரி காமிப்பாங்க அர்ஜுனனுக்கு. அதை பத்தி எக்ஸ்பிளைன் பண்றது இந்த உபனிஷத் தான், கதா உபனிஷத். டேக்கன் ஃப்ரம் ஹியர் only. That's why Vedanta essence only we called Bhagavad Gita. Okay, here is a you can see the picture, you can able to understand the things. அர்ஜுனன் வந்து அப்போ ஒவ்வொன்றுத்துக்கும் வந்து they are thinking about the how we can control the senses. That's why here they are important to question they will ask. Okay, so what are the questions normally asked me? According to the Kada Upanishad, what is the definition of the yoga? Okay, according to the Kada Upanishad, what is the definition of yoga? So in the Kada Upanishad, what discussion between the whom to whom? Okay, that's why Nachiketa, the small children. Then another thing is Yama, Lord Yama, all of you know that one. நம்ம இறக்குள்ள யார் சொன்னா யம வந்து தூக்கிட்டு போயிட்டாருங்க. அப்ப நசிகேதனுக்கும் யமனுக்கும் நடக்கிற உரையாடல் தான். அவன் கேட்கிற கேள்வி என்னன்னா, இறந்த பிறகு என்ன ஆகும் ஆத்மா? Okay, then only they explain about the two things that is called Shreyas and Prayas. Okay, Shreyas mean if you are doing for the spiritual experience, according that you can get the birth. If you are going for the worldly pleasure, according that you are getting the birth. That is called Prayas. Okay, உலகத்துல வந்து ரெண்டு விதமான சந்தோஷத்தை நம்ம எக்ஸ்பீரியன்ஸ் பண்றோம், அனுபவம் பண்றோம். ஒன்னு வித் இந்திரியாஸ், நம்ம சென்ஸ் ஆர்கன் மூலமாக என்ன பண்றோம், we can able to enjoy the food, we can through eyes we are enjoying the nature. இதே மாதிரி நம்முடைய சென்சஸ் மூலமாக என்ஜாய் பண்றதுக்கு பேர் பிரயாஸ். Okay, so Shreyas mean without indriyas, we called adindriya. Okay, without indriyas, when you are going for the silence, okay, when you are doing the meditation, when you are going for the pranayama, that also it gives the something for the calmness of our mind. It also gives the happiness of your soul. Okay, that is called spiritual experience. That is called Shreyas. If you are going for the more in that worldly experience through the senses, according that you can get the birth. Okay, if you are in the more in the spiritual experience, you are getting for the according the birth. Okay, that explain about the where in the Kada Upanishad. Okay, that's why the definition of the yoga according to the Kada Upanishad, yoga as a state of steadiness of the mind. Okay, நம்ம இது வரைக்கும் பார்த்த உபநிஷத்துல யோகா வந்து மனசை கண்ட்ரோல் பண்றதுனா, பட் அக்கார்டிங் டு கதா உபநிஷத், yoga is a state of steadiness of mind along with five senses and the intellect. Okay, along with the five senses, yogaன்றது not only controlling the mind, அதோட சேர்ந்து we have to control our senses and intellect. நம்முடைய சென்சஸையும் கண்ட்ரோல் பண்ணணும், நம்முடைய புத்தியும் கண்ட்ரோல் பண்ணணும். It is called yoga according to Kada Upanishad. Okay, because of the life is a journey, the body our car. வாழ்க்கைன்றது ஒரு பயணம் தான். The body is our car, the intellect mind at the wheel. Okay, educate therefore your intellect. Content of the thought is a critical to meaningful and happy life. அப்ப நம்மளுடைய மெயின் எய்ம் இருக்கணும், ஒவ்வொரு இது திருப்தியா இருக்கணும், அதை நம்மளுடைய புத்திக்கு சொல்லணும், புத்திமதி சொல்லணும். ஓகே, லெட்ஸ் சே மீனிங் அண்ட் ஹாப்பி லைஃப்.
If you hold your tongue or eyes, etc. stable and control, you ascend to yoga. உங்களால உங்களுடைய உணர்வுகளை கட்டுப்படுத்த முடிஞ்சிருச்சுன்னா நீங்க யோகத்துல முன்னேறுவீங்க. If your sense organs sleep, fall from the yoga. If you are unable to control your senses, ஆட்டோமேட்டிக்கா என்ன ஆகும், நீங்க கீழே வர வேண்டியதுதான். உங்களுக்கு பிரத்யாகாரம் இருந்தாதான் we can go for the அந்தரங்க யோகா. ஓகே, அதர்வைஸ் யூ ஆர் இந்த பகிரங்க யோகா. நீங்க சென்சாரை கண்ட்ரோல் பண்ண முடியாட்டி உங்களால என்ன பண்ண முடியாது, இந்த யோகா இதுல வந்து முன்னேற முடியாது. அப்ப அதை நம்ம கண்ட்ரோல் பண்ணணும். அப்பதான் we can go for the higher experience. உங்களுக்கு நிறைய அனுபவம் கிடைக்கும். The immature people in the world just cannot see anything beyond their body and mind. They are firm grip of death. யாருக்கு வந்து டெத் நடக்கும் அப்படின்னா immature people. Okay, because the world just cannot see anything beyond the body. அவங்களுக்கு வந்து பாடி அண்ட் மைண்ட் அது உள்ளார இருக்கிறத பார்க்க முடியாது. Okay, that's why they will attain for the death. But our aim of the yoga, we have to go for the mortality to immortality. Okay, our purpose of yoga நம்ம போறது மரணமில்லா வாழ்விற்கு. அதுதான் aim of yoga. Again, you are going for the birth mean you are not in the still practice. Again, you have to go for the next birth. You have to take the next birth, and you have to do for the attain the immortality. That's it. Second point, someone's like previous lives. That's why Shreya has a 2 level, namely Dharma, the good life. Okay, Shreya means the 2 level is namely Dharma, the good life. Okay, we call Amrita, divine, immortal life. That is called Shreyas. The good life is not an ultimate, not an end. Okay, in itself. Okay, it must lead to the realization of the Atman. Okay, Dharma வந்து ஒரு முடிவு கிடையாது. நம்ம வாழ்வு முறை வந்து அந்த தர்மமா இருக்கணும். Okay, the true self of man, the birthless and deathless, the spiritual reality in him in the universe. This achievement is called Amrita. அமிர்தன்றது என்னன்னா நீங்க இம்மார்டாலிட்டி அடையிறது, அதுதான் வந்து நம்மளுடைய ட்ரூ நேச்சர். Okay, so that is this first level of the or highest level of the Shreyas. Okay, then which one is mainly for the connecting the this body and this soul? Sir, in Katha Upanishad, second slide, will you explain, sir? Which madam? Previous slides, sir. Previous slide. Second point. Second point. Yes. If you are hold your tongue or eye, okay, which one? For example, if you are hold your tongue, mean suppose somebody in the diabetes, okay, doctor says don't take the sweet or in the more in the carbohydrate. Okay, if you are hold and only they can able to live healthy. Yes or no? Okay, that's why this is if you are hold your tongue mean like a pratyahara. You have to withdraw or hold or control our senses. Okay. Because of the when coming to the yoga, what ahara we have to take? Mitta ahara. Okay, so if you go for the more rajasic and tamasic mean, we can't go for the higher level of yoga. Yes or no? If you are somebody in the addicted in the non-vegetarian or in the alcohol mean, they can't go for higher level. Okay, so which one is mainly for the two is disturbing the tongue and eye. Okay, if your eye something see, automatically we are take for the interest to that take that food and that. We see the board of the ice cream, automatically what happen? We are getting the saliva. Yes or no? Yes. So that's why we have to hold your tongue and eyes. Okay, if you want go for the ascend mean if you want go for improve your yoga. Yoga mean you are experiencing the yoga life. Do you understand? By this, we will get some spiritual concepts, sir. Spiritual concept. That's why Katha Upanishad explain mainly thing if you are control. That's why according to Katha Upanishad, you understand the definition. This first one. Okay, the first point Katha Upanishad define yoga as a state of steadiness of mind along with the 5 senses. Okay, in the 5 senses, this is important, eye and tongue. Yes. Okay, this 2 organ is mainly for the what happened? Making you disturb lot. Yes or no?
Yes, sir. Somebody wearing a good saree, automatically what happened? Your mind says, I also want that one. Okay, in the neighbor house, they are buying the new car. You see that one, you are also, and you ask your husband, yes or no? No. Okay, so which one is the main thing is making you? Our eye, and second thing is tongue. This is only we are unable to control. Yes or no? Okay, Yes. and that if you control, automatically we can go for the next stage of yoga. Okay. Okay, that's only the given. Thank you, sir. If you are unable to control, we can improve for this in the subtle experience. Because if you are unable to control your food, unable to see the things and all, because when you see the things, automatically thought are creating, waste thoughts are coming, our desire are coming. Okay, then we are working for that one. That's why I mean we can understand the next thing, we can able to understand. It's next Upanishad, what? Prashana Upanishad. Prashana mean is a primary important Upanishad. Okay, here only the relation between the senses and prana. Because where your senses going, your prana will go there. Where your mind going, your prana go there. Okay, that's why two things is there creating this world. What are the two things in your life? According to the two things only, you are creating everything. Maybe your food or everything. What are the two things? Basic needs, sir. Two things only. Everything is happened. Maybe you want Inhalation and buying the car or buying the house. Two things is there. One is called, this is mind. Another one is called prana. yeah. Okay, one is a Icha Shakti, yes or no? One power of the mind is a Icha, yes or no? First one, desire. I want to today eat for this dinner. Today I want to make the chapati. Where is the first is coming? It origin from your mind, yes or no? Yes, sir. According to that only, you are given the energy. Prana mean what? Life energy. You are giving the energy for that activity. Okay, if you these two only, you are created the things. Yes or no? Okay, and that's why the primary important. Okay, that's why prana is a vital air. Okay, another is a creation. Because of the prana only, which is happening, the creation matter will happen. This only nowadays they say quantum physics. Quantum physics mean what? Quantum physics. What is the Newtonian physics? E equal to mc square, we call it Newtonian physics. Quantum mean E equal to m. Energy equal to matter. Okay, energy equal to matter. Okay, matter only the creation. Okay, because of the prana only, everything is happen. Okay, in your body, the prana is not there. Our soul unable to live in the body. Okay, that's why it's which is a primary important. That's why this Prashana Upanishad story is there. Okay, there is a competition between our organs and prana and what are the organs in our body? Eye, ear, tongue. Okay, then prana. These are they have the competition. I am the important person. This body. Okay, so they are asked. They want for the judgment. Okay, they went for the Brahma because Brahma only created. Okay, who is the important for this body? The Brahma says you have to put the absent for the 1 month from your body. Okay, suppose you are important in your company, mean if you are not put the leave, mean automatically what happened? The function will be reduced if you are important. Okay, if you are not important, mean automatically what happened? The function will be normally going, mean we are not much important for that things. Okay, for example, you are the important in your family, mean in your home, mean if you are not there, automatically something is stopped, mean you are important. Okay, they something they are worried about because of the missing you. If you are there happy, mean what? You are not important that. That's why the first this is Brahma. Everybody is first to put the leaf for the 1 month. First roll of the eye. He put the leaf. Okay, without eye we are able to live or not. Okay, so people are living without eyes. That's why it much not important. Then second time is coming to the ear. Okay,
காது இல்லாம வாழ முடியுமான்னு ஒரு மாசம் காது லீவ் போட்டது. Okay, there are the people, the deaf is there. Okay, without ear also we can able to live. Okay, like that for the each organ, even without mind also, there are the people also, mentally retarded people also is there. Then last term is coming for the prana. Okay, all of you hold the breath 5 minutes. Are you able to live? Without breath, are you able to live? No. That's why the prana is a vital air, because without the remaining things we can able to live, and that's why it be called, if you want life in here, which is an important, the prana is important. That's why it is called life energy. Okay, like that this Upanishad story will come. Okay, that But is, by tongue we can't live also. tell me, madam. But by tongue we can't live also. By tongue, sir, we can't live also. Yeah, we can able to live without speaking. There people are there. Okay, so tongue mean that not the senses we can unable to feel that one. Okay, that is the thing. Okay, so the how did life begin mean? That's why these are the things only they explain about the sis prasanna is there. The how did life begin? Okay, what is a living being? Okay, what is the nature of man? How is the third prasanna? Okay, what established man? What is a meditation? Why we meditate? Okay, so like that, what is immortal in man? These are the 6th chapter in the Prashana Upanishad explain about the things. Mainly all of you know that one, the 5, all of you know about the 5 prana. What are the 5 prana? Prana, Apana, Udana, Viyana, and Samana. Sir. Where is located function? All of you know that one? Where is it located and Prana function? is respiratory. Prana is respiratory. Udana is throat region. Okay, okay. Then, Samana is digestive. like that, Ubha prana. Vyana is excretory. Upa prana is Kurma, Naga, Naga, Kurma, Krigara, Kura, Dhanadhari. Devadatta, and Dhananjaya. These are the things only important for this Upanishad. Okay. Next is a Mundaka. Okay, Mundaka is a mainly for Munda mean what? All of you know that one. Okay, Munda mean head. Okay, so Munda mean is a head. Okay, this is mainly explain about the knowledge. Okay, head mean brain. Okay, they explain about the knowledge. Okay, that's why explain about the para and apara is mainly for the Brahman is mainly for the that is a mainly explain about this one. Mundaka Upanishad is also taken from the Adharva Veda. Is a Brahma Vidya. Okay, mainly explain about the Brahma Vidya. That is we call it para and apara. Okay, so with healthy outlook and deep meditation, you can see the how by nature you are a peaceful, complete, and indivisible. Okay, how you are the nature? What is your nature? Okay, so that is only mainly thing. The meaning of the word Munda means head. The teaching of Upanishad referred to as a knowledge of Brahman. Okay, Mundaka Upanishad explain about the knowledge about the Brahman. Okay, and the Brahman eliminate the individual soul. Okay, so the Brahman eliminate the individual soul. Okay, how they are your father, like that you. Okay, எப்படி ஒரு சிங்கத்தன் குட்டி என்ன சொல்லுவோம், சிங்கம் தான் சொல்லுவோம், அப்படிதானே? Okay, we are coming from the our father is a God mean we are also divine only. Yes or no? Okay, so by getting reflect in the inner consciousness. Okay, where is a kind of thing, the inner consciousness and the karna. One has only turned to the consciousness away from the objective world. Okay, you have to contact with the contaminate the mind. Now train the inner conscious to meditate the Om with a single pointed attention. Okay, if you want feel that Brahman, okay, we have to meditate on the Om. Okay, with the single pointed attention. We are already explained about the detail in the Dhyana Bindu Upanishad also. Okay, we have to meditate on the Brahman. Okay, meditate on the Atman. Okay, as and affected by the individual. Okay, though it is one and with one acting one. Okay, so meditate on
him in the heart from the countless subtle nerve in the nadis radiate all direction. According to the Upanishad, and the nadis origin from the your heart region. Okay, the countless subtle nerve is there. Okay, or nadis are there. If this process followed, one can attain the spiritual wisdom. If you meditate on that Atman, automatically you can attain the spiritual wisdom. That's why Patanjali says, Nididhyasan means when you meditate in the particular object, we can able to gain the more knowledge about the particular object. Okay, that is the main thing. That's why here is a mainly explain about the what is mean by para. Para I already told. Para mean highest. Okay, that's why we called Paramatma, Parameshwaran. Para mean highest. Apara mean opposite. Is a lowest. Okay, so Paravidya mean higher or spiritual knowledge. Okay, Apara mean is a material knowledge. Okay, we can't see the para. Para mean not seen or sized. That's why it is called infinity. Infinity. Okay, infinity mean எல்லையற்ற. There are the no boundary. Okay, no root or attribute, because the infinity there no origin is there, no end is there. That's why it is called eternal or omnipresent. Okay, all pervading, extremely subtle. Okay, imperishable. We can't further distract. Okay, imperishable. It is a source of all being. Okay, if we that we called Paravidya. If you know about the source of all being, எதுலேருந்து எல்லாமே உருவானது அதை பத்தி தெரிஞ்சுக்கிறது பேர் பரவித்யா. எதுக்கு முடிவு இல்லையோ அதை பத்தி தெரிஞ்சுக்க பேர் பரவித்யா. ஓகே, which is extremely subtle. எது பரம அணு, which is here we can go for the in the subtle. If you are first they says atom, again they divide the atom, they are the electron, proton, neutron. Like that, if you go for the subtle the things, that is called what? Paravidya. That is called. In Paravidya, there is no end, sir. Yeah, yes, ma'am. That's why para mean we can learn about. That's why what are the quality of the God? God we call the infinity. Yes or no? God we call the omnipresent. Okay, that are the thing. If you study about that one, we call for the Paravidya. Okay, the Apara mean is a material knowledge. Okay, what are the things now we are learning the things, engineering, MBBS, and all these are the things only material knowledge. Okay, even they says include the all four Vedas. Okay, that is what are the things, Shiksha, phonetics, and Kalpa ritual, Vyakarna grammar. Okay, these are the things already you are learning about the first chapter. Okay, 6 things for the learning this things. Okay, that is more important. Sir, excuse me, sir. Tell me, madam. Dear participants, if you have any doubt, you just note it down. At the end of the session, we will clarify your doubt. In between the class, if you are asking question, no, it will be some disturbance to the resource person. Definitely, we are clarify your doubt. Just note it down. Okay. Kind request to all. Just continue, sir. Thank you, sir. Thank you, madam. Okay, we called Aparavidya. Okay, so that's why they says for the graphic description. That's why Paravidya they says for the 2 birds of the perching in the same tree, because that Vedanta everything they give the some example, because these are the thing is the more in the subtle knowledge. That's why there are 2 birds are the sitting in the same tree. Okay, one we called Jiva, individual soul. Another we called Ishvara, supreme soul. What is the difference between these 2 persons? Okay, Jiva eat the karma pala. Okay, we are eating for the karma pala. Yes or no? Okay, that's why sweet or bitter. That's why in our life up and down is there, because of we are eating the karma pala. But Ishvara is not for the majestically without eating any fruit. Ishvara not eating for the karma pala. Okay, that's why it is easy to liberate. Okay, Jiva realized the greatness of the Ishvara, became a freedom from all sorrow and suffering. Okay, when you are understand
That's why in the karma also, which karma, there are the different type of karma is there. Which karma is the important? Nishkama karma. Nishkama karma means without expecting the fruit. Okay, without attachment or without expecting fruit. Okay, we have to do the things. That is why we called it vairagya. The detachment is there only, we can able to liberate. Okay, that's why they mainly for the what is the difference between the jiva and ishvara. Okay, they says for that one. That's why these are the stages of life. It will come for that one, that things. Okay. Okay, so means of attainment of the Atman. How we can able to attain the Atman? Everybody know about that one. Even the first class itself, this is yoga mean union between the Atman and Paramatma. Okay, union between the soul and supreme soul. But are you realize that one? Okay, so why we are unable to realize that one? Because if you want to realize, what we have to do mean, this fourth thing you have to follow. Then only we can able to realize the our soul. We know the things, we are understand the things, but we are not realize the things. That is the different is there. Okay, know the information, understand the information, and realize the things. Okay, that's why first we need for the satya, truth. Second, more important, tapash we need. Okay, third important, jnana. Okay, fourth important, brahmacharya. Brahmacharya means not only celibacy, those who are in the always constant remember the Brahman. Okay, those are always constant remember the Brahman. Okay, that person only able to realize the self or realize the Atman. Okay, that's why this explain about the this Mundaka Upanishad. Okay, after that only Mandukya. Mandukya mean we called it Mundaka is mainly explain about the story about the two birds. Mandukya mainly explain about the frog. Okay, Tavalai. Okay, that is we called the meaning of the word Mandukya. Mandukasna, like you know that one. Okay, that is why we called the Manduka. Okay, so here is a important Mahavakya, I am Atma Brahman. Okay, is mainly for the explain about the stick Kaudapada. Here is an important question they will ask. Okay, important question is there, Mandukya Upanishad. I already told. Okay, if you understand this Upanishad, you can able to understand the entire Vedas. Okay, if you understand this Upanishad, not reading the things, we have to understand, we have to realize. If you realize this one, automatically you can able to understand the entire Upanishad. Okay, that's why is we have to understand about this Upanishad, nothing but it explain about the Om. Okay, the Om is a symbol of the supreme, okay, Atmic principle. Okay, that's why we have to realize that one. Because the worship which A emphasis more, already know that one. Lot of Upanishad explain about the Om. A represent according this Upanishad. A emphasis more makes one realize the all desire. That's why A is called Brahman. Akara. Akara mean first which one? Brahman. Okay, Brahma mean what? You are creating. Which one is making the everything? Your desire only. Yes or no? Everything is here comes from the desire only. The U is concentrated upon the spiritual wisdom. Okay, you have to increase. M is especially dwelt upon the worship, the final merging. That's why normally Sankara is they see in the tapash in the posture. They open the third eye. Okay, the final open the third eye mean in the soul consciousness, finally merging with the soul in the supreme. Okay, is affected. Okay, according that only explain about the Mandukya Upanishad. Mainly for the all of you know that one important thing they will ask for the, you have to organize the consciousness. Okay, you have to understand the this important questions. Okay, the fourth state of the consciousness. One is called waking, they called it Jagriti. Okay, what if you are here, if you listen the class, that is called waking consciousness. இப்ப நீங்க இந்த கிளாஸை நீங்க விழிப்புணர்வோட கேட்டீங்கன்னா அதுக்கு பேர் என்னது? விழிப்புணர்வு, waking or Jagriti. Okay, you are sitting here, you thinking about the tomorrow breakfast,
நாளைக்கு என்ன ட்ரெஸ் பண்ணலாம், நாளைக்கு என்ன பண்ணலாம் அப்படின்னு ட்ரீம் பண்ணீங்கன்னா அதுக்கு பேர் சொப்னா. Okay, a dream, two things happen, everything's happen, even the sleep also dream happen, even you are sitting here also the dream is happening. Okay, if you are sitting here and thinking about something, that is called sopna. Okay, that is called dreaming. Your consciousness not here. Okay, if you are aware what I am teaching, you are hear that word, you can see the picture about that word, that is called waking. Okay, if you are sitting here, if you are thinking about something, that is called dreaming, that is called sopna, second state of the consciousness. Okay, and sleeping. Okay, here if somebody, if you are when they start the class, they go for sleep also. Okay, that is called what? Nidra. Okay, that is called what? The nidras. Okay, all of you know that one. That also one state of the mind. Okay, the mind is have the wakeful state, the mind have the dream state, the mind have the sleep state, then mind also go for the turiya state when you go for the meditate. Okay, the transcendental state we called it turiya. Okay, that is called a meditative state is called turiya. Okay, these are the four state of the consciousness according the Mandukya Upanishad. Okay, these are the things only we are doing. Okay, so which conscious you are living more, according that only you are getting the karma pala. Okay, that is a more important. You are the more in the waking state, or more in the dreaming state, or more in the sleeping, or more in the turiya state. Okay, so our purpose for the, according to Bhagavad Gita says, for the more in the turiya state. Turiya state means meditate, you have to aware for the each and every activity, that is called turiya. Meditate means you have to aware what you are doing. Okay, that is called that one. Okay, these are the four state of consciousness explained about the Mandukya Upanishad. Okay, this Upanishad introduced concept of the sparasam mean touch. Okay, sparasam mean sparasam abdina todradhu. Okay, asparasa mean intangible, without touch. Okay, this third path of non-dualist. Okay, that is called Advaita. Advaita means Brahman, Satyam, Jagat, Mithya. Okay, that's why here only explain about the next one. Mandukya Upanishad only explain about the one Mahavakya, and they will ask for this question also. I am Atma Brahman. Okay, which Upanishad is given for this Mahavakya means Mandukya Upanishad. I am Atma Brahman. Okay, we are the same in the Brahman only. Okay, that's why it's mainly explained about the which yoga mean as Sparsa yoga. Okay, so free from all touch. Okay, free from the duality. Okay, free from the touch is the meaning of the word Espressa. Okay, that is the main thing. Next is the Aitreya Upanishad. Aitreya Upanishad is mainly explained about the next Mahavakya, Prajnana Brahman. Consciousness is a Brahman. This Upanishad only explain about the Purusha or in the Atma. Okay, so it's explain about the Atma. What is the root word of the Atma mean? Ath. Okay, root word of the Atma. So how the Vidya is a root word, Vid. Like that, root word of the Atma is a Ath. Ath mean expansion. Okay, that's why Swami Vivekananda says expansion of the consciousness is a life. And narrow the consciousness we call it death. Okay, so Atma, then universe and Brahman. Okay, then creation of the world through Viraj. Okay, and then philosophy of the three birth, nature of the Atman. Then Mahavakya, Prajnana Brahman. Okay, that's why the root word is At, which means expansion. Okay, the movement among the other thing. Okay, that's why it's mainly for the given for that's why. So that's why here they explain about the what is Atman. Atman is a beginningless. Okay, Atma mean beginningless mean there is a no adi, no end. No, there is a no starting. There is a no end. That's why they one term they using Anadi. Anadi mean there is a no origin. There is a no end. That is called Anadi. That is we call it beginningless. Then changeless. Okay, our body will be changed, but Atma will be same only. Okay, endless. Okay, it known as knows all.
ஆத்மாக்கு எல்லாமே தெரியும். It can achieve all. It has no attribute. It is eternal. Okay, that's why we have to the no second or no unique whole without part. Like that, everything is there. What are the meaning of the word Atma? Okay, what are the quality of the Atma? Explain about this Upanishad. That is called the Aitreya Upanishad. That's why taken from the which Veda? Rig Veda. Okay, that's why is mainly for the Lord eliminate everything through the form of individual living being. Okay, how our energy will be distribute the entire part of the body, like that God energy distribute the entire world. நம்முடைய உயிரோட வியாபக தன்மை நம்ம உடல் ஃபுல்லா இருக்கு. அதான் உங்களுக்கு காலில் இடிச்சுட்டா உயிர் போதுன்றோம். அதே மாதிரி இறைவனோட வியாபக தன்மை இந்த உலகம் ஃபுல்லா இருக்கு. புரியுங்களா? அப்ப உலகத்துல ஒரு எங்க தப்பு பண்ணாலும் எங்க போய் ரீச் ஆகும்? கடவுளுக்கு தெரியும். அதனாலதான் தெரியும் நம்ம கடவுள் எல்லாம் பார்த்துப்பான்னு சொல்லுவோம். அதே மாதிரி the Lord eliminated everything through the form of individual living being, the supreme Atma, Paramatma, who is the limited, the individual soul. Okay, so that limited we call it Jivatma, has the three areas of the recreation. Okay, the eye, throat, and heart. How we can able to identify? Through eye, through throat, through heart. The eyes shine with the special splendor of the realization of the Brahman. Nalla realize the Brahman. They are doing the meditate. Mean we can able to say the eye like a sparkling. Okay, is achieved or even attempt. Okay, this is the evident and fact. When the individual has the knowledge about the reality. Okay, it may not be able to they describe how or nothing beside Atman, but it will achieve the knowledge to the Brahman, appearing the us all this. Okay, one who delve the deep into the unity of the individual, Brahman has certainly discovered the goal of life. Okay, so our goal of life, again, where we are coming from, again we have to reach there. That is the main thing. Next one, all of you know that one, Taittiriya Upanishad is important for all of you know that one. Normally they ask the question, Panchakosha is given by which Upanishad? Mean Taittiriya Upanishad. Okay, so all of you know that one, Annamaya, Pranamaya, Manomaya, Vijnanamaya, Anandamaya. Okay, that is the main thing you got the in the 5 koshas, that one. Because we have to go for the one to another thing. Okay, then only we can able to reach the final state. Okay, we are not in the physical body, we are not in the pranic body, we are not in the mind, we are not intellect, we are in the beyond that is called bliss, Satchit Anandam. Okay, for the attainment only we have to understand about the Taittiriya Upanishad. Okay, taken from the Krishna Yajurveda. This explain about the Panchakosha. Okay, there we call the Brahma Vidya, specific theme of the Upanishad. Is mainly given for the instruction Shikshavalli. Okay, so again is a Anandavalli, bliss, and Brahmavalli. Okay, that's a Brahmam. Then Bhrigu. These are the Vallis. Instruction of the Shiksha mean how we students must be learned. Okay, what is the Brahmam? Okay, what is meant by bliss? Okay, what is the Bhrigu? Okay, these are the things explained about that one. Okay, mainly Shikshavalli explain about the discipline of the students. Okay, or which is the first is Vedanga, a link, axillary of Veda, that is a study of the phonetics and pronunciation. Okay, that explain about the Shikshavalli, phonetics and pronunciation. Okay, Brahmananda Valli mean teach about the Brahman. Okay, truth. Okay, then Bhrigu mean describe the how son of the Varuna. Okay, son of the Varuna mean God. Okay, Bhrigu obtained the realization of the Brahman. How we can attain the realization of the Brahman? Repeated tapash under the father guidelines. Okay, guidance of the father, repeated the tapash. Okay, the Bhrigu attained the realization of the Brahman. Okay, it's a discussion between the Varuna and Bhrigu. Okay. It's mainly explain about the ethics, learning and advice at the end of the study. Then what the Brahman sheet, then level of the scale of the happiness is mainly dialogue between the Varuna and Bhrigu. Okay, it's mainly for the expression of the experience of the Brahman. Okay, mainly for the experience of the Brahman. That's why we have to meditate, contemplate of the fire sheet. Okay, first we got to meditate on the food. Okay, the prana.
Here is an important question they asked for the creation of the 5 elements. Okay, the order of the 5 elements. Okay, because this physical sheet Annamaya Kosha made by the 5 elements only. Okay, then we can go for the vital air prana. Okay, or the all food, the physical body is gift of the food. Okay, that's why it is called Annamaya Kosha. And vital air have the body as the vehicle. Okay, so the food should be not slated, there should be the resolution. Okay, that's why the food should be eliminate you. The food should be give the moksha to you. The food should be give the sattvic nature to you. That's why according to you have to select the food. Since the physical body is a transformation of the food, it is the food sheet, Annamaya Kosha. The vital air form the vital air sheet, that is called Pranamaya Kosha. Weighing between the good and bad, right and wrong, the function of the mind. Okay, that is called Manomaya Kosha. Fixing upon the step with the purpose of you, function of the seat, the intuition or spiritual wisdom, that is called Vijnanamaya Kosha. Okay, Vijnanamaya Kosha means the intuition or spiritual wisdom. Finally, the joy of achievement. Okay, you have to be tested by the sheet of the bliss. Okay, that is the Sachit Ananda, that is we called a Anandamaya Kosha. These are things explained about the Taittiriya Upanishad. Okay, then next one is here, and the 9th one, Sandokya Upanishad. This is a Tattvamasi we call, mainly for the dialogue between the father Utkala and son of the Sveta Kedu. Okay, these are the 2 persons, is mainly for the discussion we called Sandokya Upanishad. Okay, Sandokya Upanishad mainly taken from the Samaveda. Okay, it's mainly for the here the meditation. Utkita mean Om meditation. They asked this question: what is the meaning of the word Utkita? Okay, that is we called Om meditation. So, which Upanishad explain about the Sandilya Vidya mean Sandokya Upanishad. Okay, so here only the origin of the sacred syllable Om. Okay, the Gayatri mantra also explain about the Sandokya Upanishad only. Okay, then several yogic practices such as tapash, charity, okay, honesty, okay, ahimsa, satya, okay, found in this Upanishad. Which Upanishad mean Sandokya Upanishad. Okay, here also the we called mainly Udgit mean Om. Okay, it is start singing of the Sama with and the Om in the Vedic Yajna. Okay, here we can chant. That's why here is a mainly given for the one important Mahavakya. Already we discussed about the I am Atma Brahma, Prajnana Brahma, here Tattvamasi. Okay, that is given by the Sandokya Upanishad. How you think we became a like that? Okay, that they are. Okay, that is we called it Tattvamasi. Okay, here mainly explain about Sandilya. Sandilya means the great Rishi, the revelation of the Supreme Being. Vidya means is a meditation, the art of thinking of the Supreme Goal. Okay, Sandilya Vidya mean what does it mean? Art of thinking on the Supreme Goal. What is our Supreme Goal? Not for the earning the money, that is the goal for the daily living. The Supreme Goal is there, again we have to attain the moksha. Okay, this meditation begin the proclamation of the all comprehensive Brahman. Okay, that is a mainly for the explain about the Sandalya Vidya. Okay, so we have to let him meditate upon the true Brahman. Okay, now man here indeed of the possessed to understanding according to how great his understanding he departed this world. Okay, then passing away, enter the wonder of the world. Okay, that is a mainly explain about the this Sandokya Upanishad. Okay, the last one, Brahat Arankya Upanishad. Okay, the Brahat Arankya Upanishad mean Brahat mean is a taken from the Sukla Yajurveda. The meaning of the word Brahat mean big. Okay, Arankya mean those who are lived in the forest. Okay, these are the Upanishad is contributed by the Rishis, those who are lived in the forest. That's why this Upanishad we called the biggest Upanishad. Among the Upanishad, this is the biggest Upanishad. That's why its name is called Brahat Arankya Upanishad. It's mainly explained about the Atman and Jnana Yoga, union of the Atman and Paramatma. Okay, here we all of you know that one. Here also an important Mahavakya, that's Aham Brahman. Okay, we must know our fullness, I am Brahman.
Okay, Tamilapuram Padana Nane Kadavar. Okay, taken from this Upanishad only. Okay, the realization of our inherent nature of the completeness. Okay, it is a spiritual truth. We must realize who we are to discover our true nature. Okay, we must listen the wisdom of the self and reflect on it and meditate. Okay, we must realize who we are. We discover our true nature. We must listen to the wisdom of the self and reflect and meditate. Okay, so that's why Brihad Arga Upanishad is the last and famous 10 Upanishad. Okay, mainly upon its size, the name about Brihad means big. Since the best study of the silence of the forest, Aranya mean forest. Okay, they give and instruct the knowledge about the Brahman. Okay, that's why it is a class to the Upanishad. Okay, because those who are eager to earn spiritual wisdom, there are the 4 instruments is there. So we have to Pada word, seed, bija, measurement, sankhya, and geometry rekha. If you want to attain the spiritual thing, that's why here mainly for the explain about the I am Brahman. Therefore, it became all. Okay, it's a mention that inner self dominate the knowledge. That's why all of you know that one. Agam Brahman Asmi. Okay, I am Brahman. That explain about the Brihad Aranya Upanishad. Mainly for the karma, creation of the universe and 4 varanas, then Gargi and Agnavalkya. Okay, mainly for that one. Then Brahman as a Antaryami. Okay, this spoken in the Agnavalkya about this Upanishad. Okay, so these are the 10 Upanishad. First one Isha, Kaina, Kada, then Mundaka and Mandukya, Aitreya, Taittiriya, Sandokya, and Brihad Aranya. Important thing we have to know about the 4 Mahavakya. Okay, first one is a Pranjana Brahma. They taken from the Rig Veda, the Upanishad we call the Aitreya Upanishad. There are the Vakya is there. Okay, there are the 4 Mahavakya. That 4 Mahavakya also they divided in the 4 things. Okay, first one is called this Pranjana Brahma is a declarative or Lakshana Vakya. Okay, it is called Lakshana Vakya. The Brahman is intelligence. Okay, the main philosophy is a Dvaita. The Brahman is a intelligence is a main philosophy is a Dvaita. Okay, second is a Tattvamasi. Okay, that is a Samaveda. Is a mainly for the Sandokya Upanishad. It is called Upadesha Vakya. Okay, it is called Upadesha Vakya. It is called instructive. It is called instructive that they are. Okay, that is called Vista Advaita. Okay, Dvaita means duality. There is a 2. Okay, Atma is separate, Paramatma is separate. Okay, Atma is separate, Brahman is separate. The Vista Advaita means Atma and Paramatma separate, but both have the same quality. Okay, but both have the same quality. That's why we call it Vista Advaita. Okay, both are not 2 only, but both have the same quality. அப்பா எப்படி இருக்காரோ அதே குவாலிட்டி யாருக்கு இருக்கும், பையனுக்கு இருக்கும்னு சொல்றது அஷ்டவித்யா. இது 2 பேரும் வேற வேறன்னு சொல்றது துவைதா. Okay, then I am Atma Brahman. That also Atharvana Veda explain about the Mandukya Upanishad. It is called Abhyasa Vakya. First one is a Lakshana Vakya, Upadesha Vakya, Abhyasa Vakya. The self is Brahman. Okay, again it is called Vista Advaita. The last one is a Agam Brahmamsi, taken from the Yajurveda, Brihad Aranya Upanishad. Mainly for the experiential, we call the Anubhavakya. This one we have to practice and we have to experience. First one we have to declarative, Upadesh, Abhyasa, and you have to Anubhava, you have to experience. I am like that. Then only we can attain the Advaita. Okay, these are the stages only we can able to attain. We can't attain the in the first state itself, Anubhava Vakya. Okay, first what is we have to understand about the self and God. Then we can able to have the both quality. Okay, God quality and this one. And last one we can able to merge with the both together. Okay, like that only these things we have to practice. Okay, some important questions for the previous paper. So first one, according to the Ishvasya Upanishad, which one is the method of attaining immortality? Okay, so they're given for the Vidya, Vidya, Dana, and Tapa. How you can attain the immortality according to the Ishvasya Upanishad means through Vidya. Okay, if you have the right knowledge, we can able to attain the immortality according to the Ishvasya Upanishad.
Okay, so according to the Ishvashya Upanishad, when the sadhak become free from sara and attachment, okay, so this is feeling of the Atma Bhava. When the Atma Bhava is there towards the all creature, we can able to attain the free from the sara and attachment. When you see the physical body only, there are the duality will come. Okay, when Atma mean everybody is a world is we called Vasudeva Kudumba. ஓகே எல்லாமே வந்து என்ன ஆயிடும் சகோதர சகோதரி ஆயிடும் அப்போ உங்களுக்கு எந்த ஒரு துக்கம் அட்டாச்மெண்ட்லாம் இருக்காது when we are coming the body conscious only they will come for the caste and everything religion and everything is come okay that's why this is feeling of the Atma Bhava towards the all creature okay which is the following the practices I already discussed then Ishvashya Upanishad mainly explain about the this thing concept of karma nistha Vidya, Avidya, and knowledge about the Brahma and Atma Bhava. So, according to the Kana Upanishad, what is the mean by the Yaksha? Yaksha means Brahman. Okay. Then Nasiketa is a character in which Upanishad mean Kada Upanishad. Okay, there is on which Upanishad mean Kada Upanishad. Okay, according to Kada Upanishad, Yamaraja Lord Nasiketa by providing the things, son of and grandson of 100 and above years of the 100, cow and elephant and horses, and kingdom of the universe and Atmanjana. Okay, they given for the three, because he asked for the three questions. Okay, son and grandsons of 100 of above years. Okay, first they asked for the three things, blessing. What are the blessing you want? Okay, you want the live in the above 100 years. Okay, I will give. Okay. Then give the cow and elephant horses, you have to enjoy that one, the kingdom of the universe. Okay, then Atmanjana, which is a correct mean. The first three is here correct. Okay, these are the things is here. Now you will explain this question once. Actually, Nasiketa is here. Actually, Nasiketa father, that is a story, big story will come. Nasiketa father is here, do the yajna. When the yajna is normally we do father, we have to donate something for others. Okay, if you are given the donating, the son, Nasiketa asked the father, you are giving the everybody to the donation. For me, for whom we give, donate them. Okay, so you are giving the donating the cow, you are donating the wealth and all. For whom donate me? Father says at that time instantly coming the words, I donate you in the Lord Yamadharma. Okay, that's why what they speak, they have to obey. That's why he went for the, he died, he went for the Lord Yamadharma. That time Yamadharma is not there. Okay, he waited for the 3 days for the meet the Yamadharma. Okay, so if your guest is waiting for that one, Yamadharma is unable to meet for the immediately for the Nasiketa. After the 3 days only they came and meet it. Then only the Yamadharma, because of the excuse, I give the three blessing. What are the blessing you want? You want live for the above 100 years, or with the son and grandson, or you want the more cow or elephant for the wealthy, okay, or you want the kingdom of the universe. But he asked about the what is happening for the after that. That question only he keep on asking. Okay, so this is a conversation between the Lord Yamadharma and Nasiketa. Okay, that is the things only mainly thing. Okay. Then they asked for the definition of yoga according to the Kada Upanishad. So Kada Upanishad, I already told, control of the sense organ along with the mind and intellect. Okay, that is called yoga according to the Kada Upanishad. Okay, they asked for this thing. Okay, Ubbatav Vijnana Nayam Hindi Herete. Okay, this belong to the which Upanishad? They say they given for the first one, Kada Upanishad and Bhagavad Gita. Okay, because I already told Bhagavad Gita is nothing but is the essence of the Vedanta only. Okay, which is given the more important Upanishad mean pranayama. Okay, Shatkarma, Tradaka, Bandha is not mentioned in the Upanishad. It is everything given in the Adayoga Pritmika only. So main important thing is mentioned the pranayama only. Okay, the concept of the prana and rai is mentioned in the which Upanishad. Rai mean matter. We are already discussed the Prashana Upanishad.
Okay. According to Prashna Upanishad, which is the following, bring the man to the prana vayu or udana vayu or vyana or samana. That is they called udana vayu. According to Prashna Upanishad, which is the following the combination of the include the under the rai mean matter. They called Stula, Chandra, Ratri, and Krishna. Okay, these are the things is here comes under the rai. Rai mean matter. Okay, Stula mean grass. Chandra mean is a moon. The night Ratri. Then Krishna mean the black. Okay, these are the comes under the matter. Okay, these are the important for that one. So I will send you the questions and slide also. And now you have to ask any doubt about this principles of Upanishad. Okay, now time also. 5 minutes is there. If you want, you ask any questions. Do you understand? Yes, sir. That's not bad. I will ask the important questions and slide also. You can go through it. Okay, because each Upanishad, like if you want, you take 1 week like that, it will come everything in the big story only. Then only we can able to understand more and all. Okay. Exam point one, I believe you can this much is enough for you. After the completion, you can when the time is there, you can read if you want to understand the more about the yoga and all. The Upanishad only gives the explanation about the everything. Okay. No doubt. Then I will ask the question. You are able to tell the answer. Okay. Thank you. Right. Thank you. Okay. Thank you, madam. Thank you, sir. Thank you. யாராவது கொஸ்டின் இருந்தா கேட்டுக்கலாம். யாருக்கும் டவுட் எதுவும் இல்லையா? சார் எக்ஸ்கியூஸ் மீ சார். சொல்லுங்க மேடம். சார் ஆக்சுவலி இந்த உத்கீதா அப்படிங்கிறது ஓம் மெடிடேஷன் சொல்லியிருக்கீங்க சார். ஆமா மேடம். அது பிராணாயாமமா மெடிடேஷனாங்க சார்? ஆக்சுவலா மேடம் பிராணாயாமா அப்படின்னாலே என்னன்னா இப்ப நாதானுசந்தானம்னா அது மெடிடேஷன் தான். அப்ப நம்ம சாண்ட் பண்ணுவோம். சாண்ட் பண்ணக்குள்ள இந்த உத்கீதா அந்த ஓம் சாண்ட் பண்றோம்ல மேடம். ஆமாங்க சார். எஸ் சார், எஸ் சார். ஓம் சாண்ட் பண்ணக்குள்ள we have to understand more knowledge about that Atman. Okay, that is the meaning of the word Udgita. நம்ம ஓம் சாண்ட் பண்ணக்குள்ள ஆக்சுவலா என்ன சொல்லியிருக்காங்க அப்படின்னாலே மெடிடேஷன் பதஞ்சலி நம்ம ஒரு வார்த்தை வந்து 3 விதத்திலே சொன்னேன். ஒன்று வந்து வார்த்தை சப்தமா வரும். அப்ப அந்த வார்த்தைக்கு 2வது பொருள் வரும். அதுக்குதான் நான் எக்ஸாம்பிள் முன்னாடியே சொன்னேன். இப்ப நான் அம்மான்னு சொல்றேன்னா ஃபர்ஸ்ட் இது சப்தம். 2வது என்ன பண்ணுவீங்க, அவங்க அம்மாவை உங்க மனசுல கொண்டு வருவீங்க. 3வது அவங்களுடைய குவாலிட்டியை கொண்டு வருவீங்க. புரியுதுங்களா? அப்ப நம்ம ஒரு பொருளை சாண்ட் பண்றோம் அப்படின்னா ஃபர்ஸ்ட் சப்தம் வரும், 2வது அதோட மீனிங் வரும், 3வது அதோட குவாலிட்டி வரும், அதை பத்தி நாலேஜ் வரும். புரியுங்களா? இப்ப நம்ம ஓம் சாண்ட் பண்ணக்குள்ள இந்த 3ம் நம்மளுக்கு வரணும். அதை பத்தி பண்றத மெடிடேஷன். ஒரு ஆப்ஜெக்டை பத்தி நீங்க என்ன பண்றீங்க, ஃபர்ஸ்ட் பண்றீங்க, அதை பத்தி நீங்க என்ன பண்றீங்க, மோர் சிந்தனை பண்றீங்க. அதுக்கப்புறம் யூ கேன் ஏபிள் டு அட்டைன் ஃபார் த நாலேஜ் அபவுட் தட் ஒன். தட் இஸ் வி கால்ட் நிதித்தியாசன் ஆர் மெடிடேஷன். வேதாந்த படி மெடிடேஷன் எப்படின்னா நம்ம ஒரு ஆப்ஜெக்ட் க்ளோஸரா போக அதை பத்தி நம்ம நல்லா தெரிஞ்சுக்கணும். புரியுங்களா? உங்களுக்கு மேரேஜ் ஆயிடுச்சா மேடம்? எஸ் சார், எஸ் சார். சரி, நீங்க கல்யாணம் ஆகிறதுக்கு முன்னாடி உங்க ஹஸ்பண்டை பத்தி எத்தனை பர்சன்டேஜ் உங்களுக்கு தெரியும்? கம்மியா தான் தெரியும். ஓகே, ஒரு கல்யாணம் ஆன பிறகு ஒரு வருஷத்துல கொஞ்சம் கொஞ்சம் தெரிஞ்சுப்பீங்க. இப்ப எத்தனை வருஷம் ஆகுது மேடம்? 20 இயர்ஸ் ஆச்சு சார். இப்ப அவரை பத்தி அவருக்கு தெரியறதோட உங்களுக்கு நிறைய தெரியல அவரை பத்தி. கண்டிப்பா சார், கண்டிப்பா சார். அதேதான், வேற ஒன்றும் கிடையாது. நம்ம வந்து நீங்க எதுக்கு க்ளோஸரா போறீங்களோ அதை பத்தி தெரிஞ்சுப்பீங்க. இப்ப ஆத்மாவை பத்தி திங்க் பண்ணி அதை க்ளோஸரா பண்ணீங்கன்னா ஆத்மாவை பத்தி நாலேஜ் கிடைக்கும் உங்களுக்கு. புரியுங்களா? ஓகே சார். மெடிடேஷன் அதான். அதே மாதிரி நீங்க பிரம்மத்தை பத்தி நிறைய நினைச்சீங்க, நிறைய திங்க் பண்ணீங்கன்னா அதை பத்தி நாலேஜ் கிடைக்கும். அப்ப நம்ம எது கூட இருக்கோம், எதை பத்தி திங்க் பண்றோம், அவங்கள பத்தி என்ன பண்ணுவோம், நிறைய தெரிஞ்சுப்போம். அப்ப அதனாலதான் நம்ம வந்து என்ன சொல்லியிருக்காங்க, சரியே கிரிய யோகம் ஞானம்.
அப்ப மெடிடேஷன்றது தமிழ்ல தியானம். தியானம்னா நினைக்கிறது. அப்ப எதை பத்தி நீங்க நினைக்கிறீங்களோ அதை பத்தி நீங்க என்ன பண்ணுவீங்க, நிறைய தெரிஞ்சுப்போம். மெடிடேஷன்றது அந்த ஒரு ஆப்ஜெக்டை மட்டும் நினைக்கணும். எப்படி வந்து ஒரு சயின்டிஸ்ட் ஒன்றை மட்டும் எப்படி போறாங்க ரொம்ப டீப்பரா, அதே மாதிரிதான் நம்ம தியானத்திலயும் வந்து வள்ளலார் சொல்ற நினைவு பயணம். அப்ப நம்ம எதை பத்தி நினைக்கணும்னா நம்முடைய ரியாலிட்டி. அப்ப நம்முடைய ரியாலிட்டி என்னன்னா ஆத்மன். அப்ப ஆத்மன்னா என்ன சொல்றோம், ஓமம், அந்த பிரணவம் சொல்றோம். அந்த பிரணவ மந்திரத்தை நம்ம சொல்ல சொல்ல ஆட்டோமேட்டிக்கா என்ன ஆகும், அதோட பொருளும் தெரியணும், அதோட குவாலிட்டி நமக்கு தெரியணும். அதனாலதான் அதுக்கு வந்து உத்கீதா மெடிடேஷன் அவங்க கொடுத்துருக்காங்க. ஓகே சார், தேங்க்யூ. Sir, is there any chapters related to each and every Upanishad, sir? Madam, again repeat, madam. Sir, is there any chapter related to each and every Upanishad, like Isha, how many chapters, and Kena, how many chapters? They are not asked these are things, madam. They are not much important for the exam point of view. I am not collected that one, so that also not important. The important thing mainly for each Upanishad, I given, for example, Ishvashya, they given important 3 words. What is Vidya? What purpose we have to know the Vidya? What is Avidya? Karmanishta. Like that, Kena Upanishad mean what is the Yaksha? Okay, so what is the nature of the soul? Like that only they are given for the syllabus for you. But each chapter they are not given that one. If you want everything, you say go for the deeper. I not also collected for like that also. Some chapter only I collected, like Prashana Upanishad. So I collected and given to you. Remaining thing, I not have that much things, man. It is also not important for your exam point of view. Shlokas also there, sir, in Upanishads? Yes. Actually, from the Upanishad only yoga they given, madam. That's why you have to understand the history and development of yoga. First one is a Vedic. Okay. Second one only the pre-classical. Before the Patanjali, yoga is mentioned only Vedanta only, Upanishads only. From the Upanishad and Sankhya only, Patanjali given contribute the classical yoga. After the classical yoga only, then Adha yoga came. Okay, after the Adha yoga only, now modern yoga we are practicing asana and all. Like that only it will go, madam. If you want, for example, that's why I told last class also. Now we all of you practicing the Adha yoga. Adha yoga mean asana pranayama. If you want deeper, we have to go for the Raja yoga. Okay, because Sir, for principal Upanishads, which book we were? this is a go to in the Ramakrishna Math, madam. Okay, sir. Ramakrishna Math, they are given the easily and simple, everybody can able to understand. Okay. That explanation everybody can understand, that you can able to learn the easily, man. Okay, sir. Thank you very much. Even if you go for the a lot of speeches there, the Swamiji and all, the Ramakrishna mentioned the Swamiji and all, they are given for that one. The second thing, they are in the Ashak Gurukula Vidya, Swami Dhyananda Saraswati. They are also mainly they given for the Vedanta teaching only. Thank you very much. Thank you. Any other doubt? Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Okay, thank you. Okay. அனைவருக்கும் மீண்டும் ஒரு முறை வணக்கத்தை தெரிவித்துக் கொள்கிறேன். கிட்டத்தட்ட 8:15 மணிலிருந்து இப்போ 9:30 வரைக்கும் ஒரு கரெக்டா நம்மளுடைய கருத்தாளர் அவர்கள் மிக தெளிவாக மிக அற்புதமாக ஒவ்வொரு உபநிஷத்தை பத்தின விளக்கங்கள் தெளிவாக கொடுத்திருந்தாங்க. ரெண்டாவது, நம்ம மாணவர்கள் கேட்ட கேள்விக்கும் தகுந்த பதில்ல சிறப்பா கொடுத்திருந்தாங்க. இது இடையில வந்து ஒவ்வொரு வரிக்கு ஒரு வேர்ட்ஸுக்கு, அதாவது வரிக்கு வரி, சென்டென்ஸ் நம்ம கொஸ்டின் கேட்டுட்டே இருந்தா கருத்தாளருக்கு வந்து அடுத்த ஸ்டெப்புக்கு போறதுக்கு உண்டான மூமெண்ட் கம்மியா இருக்கும். அப்படிங்கிறதுனாலதான் ஒரு இடையில ஒரு அறிவிப்பு கொடுத்திருந்தாங்க. அதுல யாரும் தவறா நினைச்சுக்க வேண்டாம், டவுட் கேட்கலாம். கருத்தாளருக்கு வந்து தொடர்ந்து வந்து இந்த வகுப்பை கொண்டு போறதுக்கு ஒத்துழைப்பு நம்ம கொடுக்கணும். அப்பதான் நிறைய விஷயங்கள் கருத்தாளர்கிட்ட இருந்து நம்ம பெற முடியும் அப்படிங்கிறத நம்ம தெரிஞ்சுக்கணும். யாரும் தவறா நினைச்சுக்க வேண்டாம். கொஸ்டின் செஷன் அப்படிங்கிறது அந்த நம்ம வகுப்பு முடிஞ்சதுக்கு அப்புறம் ஒரு 10 minutes, 5 minutes to 10 minutes நம்ம வச்சுக்கலாம்.
நீங்க வர டவுட்ஸை வந்து எப்பவுமே நோட் பண்ணி வச்சுக்கணும். ஒவ்வொரு கிளாஸும் நிறைய வேர்ட்ஸுக்கு வரைக்கும் நம்ம டவுட் வரும். ஆனா நம்ம இந்த ஆன்லைன் கிளாஸை பொறுத்த வரைக்கும் எப்படின்னு கேட்டீங்கன்னா, ஒரு குறிப்பிட்ட சாப்டரை எவ்வளவு 1 மணி நேரம் 1.5 மணி நேரத்துக்குள்ள எவ்வளவு கவர் பண்ண முடியுதோ அவ்வளவு நம்ம கவர் பண்ணிட்டே போயிட்டு இருக்கோம். அந்த அளவுக்கு கருத்தாளர்கள்லாம் தெளிவா கொண்டு வந்துகிட்டு இருக்காங்க. அப்ப நம்ம இடையில நம்ம ஒரு வரிக்கு ஒரு டவுட்டை கிளியர் பண்றதுக்காக நம்ம கேட்டோம்னா கேட்கலாம், தவறு இல்லை. திரும்ப திரும்ப அவர்கிட்ட கேட்கும்போது அவங்களுக்கு ஒரு இடையூறா இருக்கும். அப்படிங்கறதுனாலதான் வந்து இந்த அறிவிப்பு இடையில காயத்ரி அவங்க கொடுத்தாங்க. அதனால அது ஒரு மன்னிப்பா கேட்டுக்கிறேன். நீங்க தொடர்ந்து ஒத்துழைப்பு கொடுக்கணும். நாளைக்கு பாத்தீங்கன்னா கதையோகா டெக்ஸ்ட் வந்து மாதவன் ஐயா எடுக்கிறாரு. அவரு கிட்டத்தட்ட ஆயுர்வேதிக் டாக்டரா இருந்தவர். நாளைக்கு வந்து ஹதயோகா டெக்ஸ்ட் வந்து எடுக்கிறாரு. தொடர்ந்து அவரோட கிளாஸ் வந்து 4 நாள் தொடர்ந்து இருக்குது. அதை அறிவிப்பை நம்ம தெரிவிச்சுக்கிறோம். இன்று நடைபெற இருந்த அப்ளிகேஷன் ஆஃப் யோகா வந்து விபாஸ் ஐயா எடுக்கிற மாதிரி சூழ்நிலைகள் இருந்துச்சு. அவர் வந்து சொந்த ஊர் கேரளா அப்படிங்கிறதுனால அங்க ஹில்ஸ் ஏரியாலாம் இருந்து மாட்டிக்கிட்டாரு. கீழே வர முடியல. இங்க நம்ம அவர் என்ன சொன்னார், 2 நாளைக்கு முன்னாடி இங்க வந்துடுறேன் அப்படின்னு தான் சொன்னாரு. ஆனா வர்றதுக்கு உண்டான சூழ்நிலை கேரளால இருந்து அவரால் வர முடியல. ஏன்னா காலேஜ் லீவ் விட்டுட்டு போயிட்டாங்க. எதிர்பார்க்க முடியல, மறுபடியும் இங்க வர முடியல அவரால். அப்போ அவர் இருக்கிற ஏரியால வந்து நெட் ப்ராப்ளம் இருக்கிறதுனால நமக்கு தெளிவா நமக்கு கிடைக்காது, நெட் கிடைக்காதனால இன்னைக்கு ஐயா அவர்களோட கிளாஸ் வந்து பின்னால டேட்ல இருந்ததுனால இன்னைக்கு ஐயா உடனே ஒத்துழைப்பு கொடுத்தாருனால அந்த வகுப்பு இன்னைக்கு சிறப்பா நடந்துச்சு. இந்த அப்ளிகேஷன் ஆஃப் யோகா வந்து நான் கடைசியில உங்களுக்கு அடுத்த ஏதோ ஒரு டேட்ல நம்ம இந்த ஒரு 4 நாள் கதை யோகா டெக்ஸ்ட் ப்ராக்டிக்கல் ஆஃப் யோகா இதெல்லாம் முடிஞ்சதுக்கு அப்புறம் கடைசியா ஒரு டேட்டை வந்து நான் உங்களுக்கு நம்ம வாட்ஸ்அப் குரூப்ல அறிவிச்சிருவோம். தொடர்ந்து ஒத்துழைப்பு கொடுத்த மாணவர்கள் அனைவருக்கும் யோகா மையத்தின் சார்பாக நன்றி தெரிவிச்சுக்கிறோம். 2வது, இன்னைக்கு ஐயா அவர்கள் வந்து சொன்னோடனே வந்து இந்த நம்ம வகுப்பை தெளிவா எடுத்து கொடுத்தாங்க. ஐயா அவர்களுக்கும் யோகா மையத்தின் சார்பாக நன்றிகளை தெரிவித்துக் கொள்கிறோம். வழக்கம் போல ஏதாவது டவுட் இருந்தா கேளுங்க. அப்படி இல்லாட்டினா நம்ம ஐயாவோட டைம் வந்து அதிகமாயிட்டே இருக்கு. உலக நல வாழ்த்து பாடிட்டு நம்ம முறைப்படி கிளாஸ் முடிச்சுக்கலாம். எனி டவுட்? ஏதாவது டவுட் இருக்குங்களா? யாராவது மாணவர்களுக்கு யாராவது டவுட் ஏதோ இருக்குங்களா? இல்ல கிளாஸ் முடிச்சுக்கலாம் இல்லைங்களா? உங்க ஃபீட்பேக்கை வந்து அந்த இதுல போட்டுருங்க. ஒரு 2 நிமிஷத்துல கிளாஸ் எப்படி இருந்துச்சு அப்படிங்கிறத போட்டீங்கன்னா தான் நம்ம அடுத்து ஸ்டெப்புக்கு மூவ் ஆக கொஞ்சம் வசதியா இருக்கும். ஓகேங்களா? கிளாஸ் முடிச்சுக்கலாமா? ஓகே, கிளாஸ் நிறைவு பண்ணிக்கலாங்க. ஓகே ஓகே. ஒத்துழைப்பு கொடுத்த அனைத்து மாணவர்களுக்கும் மீண்டும் ஒரு முறை நன்றியை தெரிவித்துக் கொண்டு நம்முடைய கருத்தாளர் அவர்களுக்கும் நன்றியை தெரிவித்துக் கொண்டு உலகநல வாழ்த்து பாடிட்டு இந்த வகுப்பை நிறைவு பண்ணிக்கலாம். உலகமெல்லாம் பருவமழை மொத்தபடி பெய்யட்டும், உழவரெல்லாம் தானியத்தை ஊப்படனே பெருக்கட்டும், பலதொழில்கள் புரிகின்ற பாட்டாளி உயரட்டும், வகுத்துணர்வில் தொகுத்துணர்வை பண்பாட்டை உயர்த்தட்டும், கல்லாமை கடன் வறுமை கலகங்கள் மறையட்டும், நலவாழ்வை அளிக்கும் மெய் ஞான ஒளி வீசட்டும், நம் கடமை அறவாழ்வு நாட்டத்தே சிறக்கட்டும். ஓம் சாந்தி சாந்தி சாந்தி. ஐயா நன்றிங்க ஐயா.